tikulanira kunomvera pano ndi panyasa voice box. Cholinga chathu pano ndikubwera mwakambirana nkhani ziwiri zitatu zokhudza ndale, kansidwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Ndikambako nkhani za malamulo, tikudziwa tonse kuti ndithu olemekezeka a Joseph Mwanamveka komanso olemekezeka a Samia Suleiman ali ndithu mchitokosi cha polisi dzulo pamene anamangidwa ndithu ndi boma la Malawi pa zifukwa zosiyanasiyana. Ndelero tafunanso mwene likubweretsereni nkhani imene mwina Malawi ambiri simukuidziwa yokhudzana ndithu ndi mtsogoleri wa chipani cha United Transformation Movement amene watu ndi olemekezeka Dr. Dalitso Kabambe. Nde Dalitso Kabambe zikuoneka kuti nawonso ndithu ali ndi milandu iwiri itatu imene ikufunika kuti akayankhe ku mabwalo athu za milandu. Zimenezi zadziwika ndithu kuti dzulo a chief magistrate mu mzinda wa Lilongwe anagamula kuti Akabambe komanso a Henry Matanga apite ndithu kukaonekera ku bwalo likulu la dziko lino la milandu kapena kuti high court. Kumeneko akuti Akabambe komanso Matanga ali ndi milandu kuti akayankhe mlandu umenewu ndokuti iwowa komanso Amatanga akuganiziridwa kuti adagwiritsa ntchito maudindo awo ngati wamkulu komanso wachiwiri kwa wamkulu wa banki yayikulu yakuno ku Malawi kapena kuti Reserve Bank of Malawi mchingerezi, kuti iwo ndithu adagwiritsa ntchito molakwika maofesi yawo pothandizira kukatenga ngongole pakati pa April 2019 komanso Juni 2020 yokwana 13.6 billion Malawi kwacha, imene yonse ndithu ikuoneka kuti idapita kwa Aleston ndi a Feston Muli, a Joseph Khupe komanso kampani ya Muli Brothers. Iwo ndithu akuganiziranso kuti akayankhenso mlandu wina ofuna ndithu kubisa gwero la ndalama zimenezi podziwa kuti ndi zachinyengo kapena kuti muchingerezi timanena kuti money laundering. Ena amene akuzira mlandu umenewu ndi Leston Ted Muli, a Joseph Khupe ndi a Feston Muli. Ndithu anthu amenewa ndithu Leston Muli, a Joseph Khupe, a Feston Muli, a Dr. Dalitso Kabambe komanso a Henry Matanga akuaganizira kuti ayi amafuna kugwiritsa ntchito maofesi yawo molakwika pofuna kudzilemeretsa okha kukatenga ngongole ya 13.6 billion kwacha imene ndithu sidapitulira Malawi munjira ina iliyonse. Komanso iwowa akuaganizira kuti amafuna kubisa ndalama kapena kuti gwero la ndalama zimenezi pa chingerezi imene kuti money laundering. Akabambe akuganiziranso mlandu wina ogwiritsa ntchito udindo wawo pofuna kudzilemeretsa okha kapena kuti abuse of office for personal gain muchingerezi pakati pa April ndi July 2020 pamene zikumveka kuti iwo ndithu adawononga ndalama za boma zokwana 11.4 billion kwacha zimene zimayenda kugwira ntchito za COVID. Umenewu ndithu ndi mlandu umene akuwazenga pamodzi ndithu ndi a Henry Matanga, a Samuel Chitembe Malitoni, a Elvis Todi, a Cliff Chiunda komanso olemekezeka nduna yakale ya zachuma a Joseph Mwanamveka. Ndi poti iyi ndi milandu ndipo milandu iyi ili ku koti, ife sitinganene kuti Akabambe komanso ena onse ndi olakwa kapena kuti iwowa si olakwa. Zimenezo amagamula ndi a koti akamva maumboni wonse. Nde tikuthokozani popanga tune into Nyasa voice box. Chonde osayiwala kuyika maganizo anu in the comment section below kuti inu kodi milandu imeneyi mukuiona bwanji. Thank you and goodbye.